Karbilang pialang roy long bang hinianing supi lang kejang. Pirthe muni na tum pirthe ke dong malom sovet aphanchot kumantua por koson pen lune ke poji mate bangso pirthe pen kache unanji matuta chiputhekhe. Lason sini jang Karbiang long hongkram inu Durga Chetri lapen Minu Chetri alang litum Asupi Songgita Chetri lapen Sosmita Chetri alang litum korte bang hini. Karbilang pi alang royalong lang kaching ludam puahut kopai ke lang no penajok upi koson penlone bang hini anim sopi atum Karbilang pi alang royalong lang jangen lasi bangso puthak arjulong pen tong sikot SDRF atumokan birta palesi SDRF atum pen Riponsi inuda phana bangke long pono bonta inuda bang aphan bangke birta ke tok bom ahut an ke thekpon long lela lapuson ke phonang ke sangti ki phur ke par nupik ajoksi ke phonang pusi te boktera atum pen chethan pon ringti lang nang chinglu amala bunua sopo bang bunua supi bangke fast ke jang pa prang tho amala korte bahini ba ka cherab do namat hala inur han bangke parai sor ri sumarum sinang rab dun derlo mahala bahini bangke jang ruilo ta ma hat han bai rab thekte derlo inur han bai long alle inur han bangke non ribom lang inur han ke dongka hospital si pon lo ama un edir derlo ta non dongka hospital pon bangke Songgita Chetri po hala akleng bangke long le lang hala bangai bunu pusi hem ir amen binong mangai kosoni school Susmita Chetri po latum Samson college dun bom korte bahini ta baji sira mini den koi malom po long le lang akleng han bangke kibi bang banai long le la pene par bibi pai bilu ini dia long cocok sila sini wan kala tu sini cingni pilih ke ila kala di thuru pon ti thuru pot ta du ano kling athilut bu non kibugno Wuthadang Sopen Rajan Ronghang News First Karbiang Long